Halo, cześć, to ja, Nanek, witam was i tak na szybko robię unboxing na kanale. Przyszły mi takie... już chyto. Czekaj, no. Już pierwszeństwo opie. No, dobrze. Dobra jest, no, wiedziałeś o... Potem się to poustawią. Siemano. Robimy, sam rozumiecie, unboxing na kanale. Nie wiem, muzyczka słychać dobrze? Jak słychać, to dajcie znać, czy dobrze słychać. Dobra, odpakowuję to. Co? Chyba są miejsce. Nie zdążyłem tego wcześniej zrobić. Po robocie człowiek jest... Człowiek zmęczony po pracy. To jest takie... Teraz jak to delikatnie tu ugryźć? Jak to delikatnie tu... To jedna rzecz z tego wszystkiego. To jest tak zwany green screen. Bierzemy jak to... O! Klamry jakieś. Ale klamry nam nie będą potrzebne.
O, dzięki za suba. Kuźwa, mać jak to ściąga. Jak to kamerka jest to? Dobry. Oj, fajny, miękki w dotyku wam powiem. Fajny ten green screen. Fajna sprawa. Kaj się tu, balon też. Kurde, jak to teraz odlepić? Ja już tak troszeczkę to rozlepi się na tym kanale. Mówię, tu green screen rozumiesz, tu ten. No to kurde. Siemano Quickpull. A co mam? To jest takie długie, że... O, to jeszcze jedna cała ręka. O. Tak jak mam ręce długie, takie to mam. No spróbuję, ej, ale takie jak długie mam rozstaw rąk, tak to długie mam. Kurde. Pierony jedne zaklęte. Tej Lili tak mocno. Mam taki nożyk profesjonalny. Na urodziny jak dostał. Okej. O. Filmy to. My to jecili. Dobra. Idzie. Idzie, pierwsza naklejka odklejona. Nie, to jest green screen, ale chociaż na zielonym... Chociaż na zielonym ten? Raczej chyba by nie działało, chłopaki. Kurde, pieroń. Teraz obejrzymy jak to sprawować. No kurde, różne pomysły jak to za... Czyli takie taśmy są tu przyklejone. Żeby mi się to nie rozladło, ale mi się to prędzej to rozwali niż rozlezie. O! O, wejrzyj jak to fajnie. Maskotka z rybu wyciła. Proszę. Już odklejone. Jeden został. Teraz opuszczymy te kluczowe klatki. Obejrzymy jak przy tym oświetleniu to działało. Nasz green screen, który będzie no kurde, odkleisz to, a to się jeszcze nie? A jest. No chłopy, jak ten to z tym się uporą, także potem możemy grać w coś ciekawego, fajnego. Tam chcieli, nie wiem, Fortnite albo coś. A w ogóle dobrze mnie słychać, bo nie wiem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Kurde, u Petera mnie pani Blondie pozdrowiła, czuję się zaszczycona. Już od Blondie już mi się język męczy.
Czy ja się zaszczycony? Tfu! Zaszczycony? Dobrze to go no. Tak mi się język pląto. No. Fajnie. To tu dom? Tak dom? Tak i tak by mi to stykło. Może to tak ciachnymy. Czekajcie. Dajcie ino synkowi robić. Dajcie ino synkowi robić, czekajcie. O! Obejrzyj. Obejrzyj. Znikom czy nie? Nie ma hopa. Nie ma hopa, obejrzyj, nie ma hopa. Obejrzyj. Teraz syna z chorobą. Nie zrobią teraz. Dobra. Kamerka straciła ten. A, tak fajnie. Czekajcie, mikro cofna. Nie wiem. Jakby to tu cyknąć, tak? Czy inaczej? Let's escape the gray and let the colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. 'Cause you and me are meant to be what they don't see. Never feeling wrong 'cause we don't belong and getting higher. Nany. Dejcie. Zaraz wracam. No idę po nożyczki i łokcie. Taki unboxing. Zapomniałem jak ten nożyczek tu wziąć. Zaraz będę.
Dobra, jestech pany, jestech, sorry, że mnie nie było, jestech. Teraz. I ugryź. Ale dobra, na razie tak zostawimy. Które miejsce? Plus. Tak wyjdzie. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye O, view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. kurde. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Samemu to się fajnie odpakowuje. To. A nie widzisz co robię? Dawaj na BF, a te BF do najważniejsze. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Mosty obrócone. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear Ja. No ty pier... A, i tak. Tak. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm
A, tutaj. Aha. Proszę, już jest załatwione. O. Dobra. Teraz by trzeba było ino ustawić filtr. Nie, konsola nie. Okno. Filtr. O. Może troszkę mniej. Tak? Dobrze. Tak. Dobrze. Jest to już lepiej. Ale tu by jeszcze szło podciągnąć. Tolerancja. No. No i widzicie, już jest jasne, już jest lepiej. I no, są green screen. Jak dał, już jest lepiej. Ale widać, że jest tak cały taki czerwony i lampki. To tak niebieskim by trochę musiał. Dobra, to mamy przyklejone. Czemu kosmita? A. Ładny mi kosmita. To fajne to, Kamil, fajne. Fajne. No. Teraz słuchaj, Kamil, to jest nic. Mam drugi unboxing, bo to był green screen, ale jeszcze mam jedna rzecz. Dam dam. Zrozumiesz? Gitara. Nie, to nie ma gitara. Żartuję. To jest coś innego i już to rozpakowuję. Niestety. O, pozwolicie, że na ten moment, jak to odpakowuję, to wyłączę mikrofon, bo będzie strasznie przeszkadzać.
No, odpakowuję już. Okej. A, to nie... Ała! Jeb się. To nie ten nóż. A po gry to będę za chwilę grał i no... Odpakuję to, zrobię unboxing. Otwieram co to na live i będziemy grać za chwilę. O, dobra. Puść się, matko. O. Macie sklep. O. A on coś tam, co on tam czyta? Kamera coś się popieprzyła. O, lepiej. Macie sklep, z którego żech... Dać to. O, tak muszę dać. Którego żech to kupił. Jest tak to w gratisie. Mogli mi dać jakiś inny kolor, biały albo coś. Ale nie. Dobra. Kurde, to jeszcze zapakowane. Ja cię kręcę. Ach, kierowca. Kurde, tak to popakowali. Oby to miał iść na wojnę, tak to sam popakowali ty. No a co? Tego jeszcze nikaj w internecie nie było, żeby był unboxing live. Mosie ta łeb. Jakoś oglądających jest mało. Nie. Chyba takie rzeczy nie spadają do gustu. O, proszę. To jak? Jest już jakoś. No. O. No. Zobaczmy, jaki to stojaczek. O kule, o baby, tu takie coś. Jaki zasad? Aha! Taki zasad. Okej. Ho. Gdy tak dobrze nie zobaczycie, to kiedyś zrobię zdjęcie. O, na tym. Zdjęcie będzie... To no... Ja będę grał w BF-a, byda. To najpierw unboxuję sobie to wszystko. Dobra. Ten unboxing będzie trochę dłuższy. Mam jakiś 1 000 000. Jakie to jest fajne. Dobra. Koniec wygłupów. Nie będziemy się tym bawić. Tak. To jest tu. Oczak, facet pociągu. Nie, to nie jest. Jak to wyjąć? Powiedzmy, że tu to mamy. O, poszło.
Jeden. Druga warstwa. To ja też lubię bąbelki. Trzecia warstwa bąbelek. Czwarta. Piąta, szósta. Siódma. Cała linia produkcyjna bąbelek. 10. 12. Co? Filmowy graczu. Co się nazywa? To co otwieram. Zaraz zobaczysz. Tam to jest stojak, a to zaraz zobaczysz. O. Pizzę mi przywieźli. O, te bezpieczniki mi dali. Śrubki mam. Dlaczego to się... Nie wiem dlaczego. Kurde. Dobra, jest chociaż dół. Auda siedział na streamie. Kabelki od tamtą. Ale długie. Kurde. O, ja cię kręcę. O. Tu są kartony. Lampa do muszki prezentowej. Tak jest. O kur... ale jebło. Opie. Aha, Jezus Maria, jakie światło. Jest przeźroczysty. Patrzcie co wam zrobię. Czekaj. Czat wyłącza, poczekajcie no. Rozciągnę się. Obejrzyj. Badajcie to teraz. Patrzcie to teraz, nie? Gdzie to wyczuć? O.
Tak, Ring. Ten film co był, nie? Kamerka teraz głupieje, światła nie widzi. Fajne, nie? No, też tak mi się podoba. Ja to spróbuję nagrać na tym. O, czekajcie, ja sobie to nagram. Uwaga, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Wow. Dobra, ja to mam nagrane. Teraz to będę... O, bezpiecznik to jest, obejrzyj. To jest żarówkowy bezpiecznik. Jest pany żarówkowy bezpiecznik, nawet nie wiedziałem o tym. Okej. Okay. Teraz mi powiedzcie... Mam zagadka jedna. Jak ja to mam zrobić, żeby to podpiąć na ten stojak? Wiecie. Aha, przede wszystkim to muszę wyciągnąć z prądu. Filmowy graczu, dobre, nie? Ja też mam pomysły. Atak stream, dobrze, czekaj. Reseta mu zrobiła. A przy nagrywaniu, jak nagrywam, to tam na pewno musiałeś się jakieś klatki popieprzyć, ale to... W tych czasach co się nie pieprzy, no. Argon to? Sorry za mikrofon. Zaś kolejne bąbelki tu są, także... A co filmowy graczu, co powiesz na muzykę? Fajno, nie? I podobno bez praw autorskich, także... Nie mogą mi się dołalić, ale... Kurde, Pietrony. Patrony jedne. Ała. Patrony jedne. Dobra. To mam. To też mam. Dobra. Już wiem o co chodzi. A, kurde, ale... Aha. Radościenki oglądałeś? Ja nie oglądał, nie miałem okazji oglądać. Filmowy graczu. O, z tą muzyką to wiesz jak jest na YouTube. O. Aby mi się wysuło. Chwila. Chwileczka, czekajcie. Dobra. Jestem.
No i mi będzie potrzebny... No strasznie, kurwa, za te prawa... Ten to lubią strasznie banować. Czekajcie, dajcie mi chwilkę, ja zaraz wracam. Zaraz wracam i dalej będziemy robić, bo muszę iść po śrubokręt, bo nie mam śrubokręta, muszę to przykręcić. Dobra, ZW.
Co tam pany piszecie? Czekaj. YouTube, chodź. Nanek może dzisiaj GTA 5. No, jak będzie można. Place. O. 4. Spoko, spoko. A może jakby była ekipa, to byśmy może pograli. Siema, siema, Radziu, siema. Witam cię. Czekaj. Okej, to mam. Kurde, mam taki mały zestaw, żeby to tam wkręcić. Śrubeczki. Krzyżaczki. Dobra. Tylko tylko zaś muszę się wrócić. Och, wozy, ty turniu, ty. Dobra, mamy to. Oj, oj, oj. Radziu. Sobotę Fortnite. No oczywiście, ale kampania. Siemanko, siemanko, panie Szymonie, siemanko, witam serdecznie na moim kanale. Dony, siema, siema Dony, witam cię serdecznie. Roxana, hejka. O kurde. Zobacz. Kurde, szkoda, żeście nie byli wcześniej, so troszeczkę przesuńcie przesuńcie się wideo. Zobaczycie, co tam odprawiły. Ogólnie unboxing był tego green screena. I teraz tutaj lampa pod polą. No i już mega profesjonalnie będzie ten mój kanał wyglądał. Akurat te zakupy to dzięki pomocy widzom, co to zakupiły. Teraz już nie ma problemu, że z tych jeszcze nie odpala ta lampa, już nie da pomarańczowej. WF-a, kiedy gromy? Nie wiem, jak skończę tego unboxinga, poskręcam to, to możemy sobie pyknąć.
Jak to zgasza? Nie, jednak to światło musi być w razie. Byście nic nie widzieli. To jest ciekawe. O, wam powiem. Aha, trzeci stajesz do roboty. Donate, kurde, wiesz co ci powiem? No, też wstaję, jak na 3:50, a idę o 11 spać. Dziwne. Może... Stawia. Gdzie chodzić? Na razie to troszkę opuszczę, żebyście widzieli, o co chodzi. Tak to wygląda. Bez na stojaku. Da się mogło to przesuwać. To zaraz wam puszczę oświetlator. Oj, oj, oj. No teraz nie byliś. Standing in a glass bowl at the end of a black hole, cold, lost and upside down. Faces swirling past me, all my memories rolling vastly, cold, lost beneath the ground. All done by my own hand, I allow my feelings to become sand. If you're gonna cut me down, better do it quickly now. You can cut me down, but I won't stay for long. I'll grow back again. Oh yeah, my roots are strong. Światło.
No, teraz to jest opie... Kur... Jezus Maria. Jak... O fuck. Nie. Czekajcie, bo może... Myszka. Tu jest kamera. Filtr. Wyłącza wam te filtry. Żebyście widzieli. O. Teraz widzicie. Nawet co mogę zgasić tu, czekam. O. Tak wali. Dony na pewno zagromy w weekend. W piątek. No zobaczę, czy nie pójdę do pracy, bo to wiadomo, że takie sprawy. Też patrzeć. A pierdziele, co... Ja cię kręcę. Czekajcie na Insta wam to muszę zrobić. Możecie tam potem wleźć na mojego Instagrama. Kupiłem po naszemu, także zobaczycie jak to wygląda. To chyba... Czekaj, jak to zrobić? Mikrofon cofnę. Albo nagram króciutki filmik na Insta. To. Tak ta lampa wygląda. To jest mój telewizor duży. Stream. Pozdrawiam. Pozdrawiam mój stream. Dobra. Tyle. Okej. To mi się nagrało, to nie wiem, naciupiłem po naszemu, powiedziałem tam na kanale. Znaczy na kanale, na Instagramie. Ciupiłem po naszemu. Dobra, teraz te filtry. Trzeba coś edytować. Maksymalnie. Kurde, jakie oświetlenie. Ja pierdzielę. Ale dumny jestem z siebie. Ale dumny. No jest tam za mną cień, ale kur... Ja pier... Dzięki Dony. Dzięki serdecznie. Trzymaj się, uważaj tam na siebie. Dzięki, że wpadłeś. Trzymaj się, cześć. O, umowy graczu, też cię witam, cześć. Jak ci się O, troszkę cię ominęło z tą lampą, bo ona już świeci. I nie wiem, czy nie wrzucę już na kanał, albo na ten. Raczej chyba na Instagrama wrzucę. Tutaj ogólnie pora zdjęć, jak to tutaj wygląda. Spoko, no. Dobra. Słuchajcie. Jest teraz 20:12. 20:20 albo 20:30 odpalą BF-a. Może ktoś tam będzie z chłopaków, to sobie pogrom, także zapraszam. Kurde, ale ja pierdzielę, co za elektrownia tu mi teraz świeci, nie? Nie wyobrażacie sobie, ja w ogóle nie wiedział, że to może być taki efekt, nie? Nie chcę spieprzyć kamerki, ale... Kurde, jak sam wali światłem, nie? W ogóle ten kabel miał być większy. Troszeczkę miał szukali. Miał mieć niby 3 metry. A nimo. Ale dobra, niech im będzie. Ale kurde, światło, no mega, widzicie? Cały ten green screen. Ten green screen już łapie, już jest... No teraz to jest, kurde, profesjonalnie. No to teraz już profesjonalnie wygląda, no. Także teraz już, kurde, się czuję się dobrze. Teraz jeszcze ten monitor, żeby tu, kurde, na ten telewizor, na ta szafa taką wielką nie patrzeć.
Jeszcze raz wam pokażę ten green screen. O. Dobra cena, promocja. Także jakby ktoś tam potrzebował, czy coś pytał się, to może mi dać znać. Znaczy w komentarzu mi napiszcie, to wam tam podam adres tych stronek, gdzie chcę to kupił razem z lampą, tą okrągłą, nie wiem, ona się fachowo nazywa. Ale teraz nie przypomnę sobie. Zrobić w niedziela. Słuchaj, Quick Poll, panie Quick Poll, przyjacielu mój kochany. Nie wiem jak to wejdzie, wiesz? Nie kobieta puści. Uuu. Słuchaj, Big Paul, ja nie wiem jak tam z tą moją będzie mnie puści czy ten. No ale spoko. To coś myślę, że nie przekabaca. Jakoś godzinka, 2 godzinki gry. No i no słyszysz, żeby to nie było tak, Quick Paul, jak było ostatnio. My grali, a ja był w tej gorszej grupie, Nie była zła grupa, bo była fantastyczna grupa. Pozdrawiam chłopaki z ostatniej grupy, co my grali z Banboy, panem streamerem. I tylko, że my ani nie mieli z wami jakiegoś kontaktu, ani z wami my nie mieli kontaktu, ani my nie mieli, kurde, wiesz, no między sobą my nie mieli kontaktu, nic. To było takie, wiesz, wy biegliście tam, my biegli zaś tam i kurde, no nie było wiesz, tej gry, wyście, te drużyny się mieszały, kurde, my musieli być, nie wiem, wszyscy ze zrywu na czacie. O, jak mamy ten czat nasz, nie? To, wiesz, słuchawki do telefonu, konferencja byśmy sobie zrobili, tu byśmy mieli ten i nie wiem, tak to myślę, żeby to było dobre. Nie wiem, no. Mam nadzieję, że to jakoś coś będzie z tym. Nie, panie Quickpool, ja mam 26. Czemu 12 lat? O co ci chodzi? Kurde, no co? Jak pograć jakoś, nie? Dobra, no to spoko, no. Okej. To dobry. To nic, to my będziemy i tak Quickpool w kontakcie. Ja robię chwilę przerwy. Ciepłuję wam na kanał, znaczy na Instagrama. I no easy, nie. Ja już miał kończyć easy, ale jak żeś ty wpłot, czekaj, coś ci no pokorza. Easy, obejrz co sam jest. Patrz co się sam stało. A przywieźli mi tego 5 metrów. A, potrzebował? Czekaj, tu jest meter. Jest 30 centymetrów. O. A dobra, też tam. Pewnie. Jest, rozumiesz, 30 centymetrów. No i tu będzie. No. Ela mi tego dali. 5 metrów. Stało taka rolka, rozumiesz? O, taka dupno rolka. Taką fest. Aż tego kamera nie ogarniał. Tak. O. Tak dotąd i jeszcze raz, rozumiesz, stąd i tyle. I tyle. Taka wielka rolka. Nie, i ten. Takie coś mi przywieźli i dało mi tego wpierony. Kurde, bo muszę zrobić na Instagrama zdjęcie jak
Jak z tego światła, jak to wygląda. Ja pierdzielę. Kurde, no bombowo, nie? Światło w ogóle się odbiło z tego fajnie. Dobra. Pany, tak jest. Pany, tak, czekajcie, bo tu mnie kurde skoczą wszystko ten. Jest. O kurde, 10 osób. Dajcie mi chwilkę. Zaraz nam odpolą BF-a, czy... No chyba BF-a, za pogromę. Także ekipa niech tam już czeka na tym i będziemy sobie grać. Fajnie. No. Dzięki za ten unboxing. Na czacie. Nie wiem, czy był popularny, czy wam się podobało, ale dzięki. 20:30, 20:40. Beda. Będziemy ciupać po naszemu WF-a. Tego nie było. Dobra, zatrzymuję stream. Dzięki serdeczne. Cześć. Aha, a ja tego nie włączył. Co ty to robisz? Na zielonym tle jestem. Nie to. Jak to wyglądam? Nie lepiej GTA? No nie wiem, zobaczę. Dogodą się z chłopcami, czy będzie więcej na BF-a, czy więcej na GTA. Na GTA to trzeba dać musi być ekipa. Na GTA to musi być ekipa. To musi być hopie, rozumiesz, 5 minimum hopa i to idzie grać. To na ten idzie grać. To wtedy fajnie i ten. Bo tak samemu to kurde, wiesz co to... To wiesz, to tam nie ma co jak i ten, nie? Ale tak to, jak jest ekipa, to idzie grać. Dobra. Tu na Weiser. Dzięki, że dobry unboxing. GTA? Już jest 2 na GTA. Dobra. 20:40, niech już to będzie. 20:40. Ja mam te 20 minut, troszkę muszę sam ogarnąć z tymi kartonami, z tymi pieroństwami. Dobra. Żegnam się, trzymajcie się, cześć.